Halo teman-teman, nah ini ada guaifenesin dan ambroxol HCl. Nah, guaifenesin atau glyceryl guaicolat ini disebut memiliki potensi ekspektoran, yaitu berfungsi untuk membentuk massa dahak agar mudah dikeluarkan. Jadi untuk ambroxol ini adalah mukolitik. Jadi fungsinya untuk mengencerkan massa dahak sehingga lebih mudah dibatukan. Nah, mungkin saja penggunaannya ini ya teman-teman bisa dikombinasikan, yang mana di luar negeri katanya bisa digunakan ini bersama. Nah, apa sih perbedaannya dari keduanya ini? Nah, ambroxol ini agen mukolitik yang bekerja dengan meningkatkan sekresi saluran pernapasan dengan meningkatkan produksi surfaktan paru, merangsang aktivitas silia, menghasilkan peningkatan pembersihan mukosiliar serta peningkatan sekresi cairan yang memfasilitasi pengeluaran dan meredakan batuk. Obat ini ya sebagai sekretolitik pada gangguan saluran napas akut dan kronis. Nah, sementara si guaifenesin ini atau GG ini obat jenis ekspektoran yang dapat meredakan batuk dan melancarkan pengeluaran dahak di saluran napas. Nah, guaifenesin ini bekerja dengan cara meningkatkan volume dahak dan membuatnya lebih encer sehingga lebih mudah dikeluarkan dari saluran pernapasan melalui jalan napas dengan proses batuk. Jadi pada prinsipnya keduanya ini berusaha untuk mengeluarkan dahak yang ada di saluran napas agar keluar ya. Nah, oke, itu saja mengenai perbedaan atau perbandingan guaifenesin dan ambroxol. Semoga bermanfaat ya bagi teman-teman yang mengalami batuk berdahak.